Kalau sudah lebaran nanti udah bosan dengan lauk yang berlemak-lemak, cobain deh ayam goreng satu ini, enak banget apalagi dicocol dengan sambal terasi. Oke, pertama kita iris-iris dulu serai. Ini kita ambil yang bagian putihnya aja sekitar 10 sentian ya teman-teman. Kemudian ini kita haluskan, lanjut kita sisihkan dulu. Siapkan 500 gram ayam, kemudian kita marinasi dengan desaku bumbu marinasi. Tambahkan juga dengan desaku bawang putih bubuk dan ladaku merica bubuk biar rasanya makin enak. Tambahin juga maizena biar hasilnya nanti crunchy, dan juga serai yang sudah kita haluskan. Kemudian ini kita diamkan minimal 30 menit. Jika sudah, ini langsung saja kita goreng di minyak yang sudah panas dengan api sedang cenderung kecil saja hingga kuning kecoklatan seperti ini. Dan jadi deh, ini dia ayam goreng serai yang super enak dan juga bumbunya meresap sampai ke dalam. Selamat mencoba!